Maupay nga oras ha iyo ngatanan ngan baraan ngan makahulogan nga pagsaurog han Semana Santa ha iyo ug han iyo bug-os nga pamilya. Yana nga Semana Santa, pagdudumdumon naton an makaaramdok nga pagtalwas ni Jesu-Cristo han kalibutan, pinaagi han iya pagsakit, kamatay, ngan kabanhaw. Ngan usa nga pwede naton pamalandungan, labi na yana nga tiarabot nga Huwebes Santo, amo an sugo ni Jesus han iya mga tinun-an kahuman niya paghugasi han ira mga tiil. Siring ni Jesus han iya mga tinun-an, "Pagsihigugmaay kamo, sugad han paghigugma ko ha iyo. Love one another as I have loved you." Tinatawag ini nga mandatum, mandate. Sanglit, iton Huwebes Santo, tinatawag gihapon nga Maundy Thursday. Tikang hiton pulong nga Latin nga mandatum novum, karuyag buot sidngon, new command. This is his new commandment, bag-o nga sugo han Dios. An ngatanan nga mga sugo, iya ginpahalipot, iya gin-usa, paghigugma. Siring ni Jesus, "Others will know that you are my disciples if you love one another." Makilala hira nga mga disipulo ko kamo, nga mga tinun-an ko kamo, kon may-ada niyo gugma para ha kada usa. Amo ini, mga kabugtoan, iton panigamnan hin usa nga Kristiyano. This will be our trademark. Others will know that we are Christians, that we follow Jesus Christ, if we have love for one another. Sanglit, mga kabugtoan ko kan Cristo, pamatii naton ngahaw iton imbitasyon han Dios yana nga Semana Santa. Pamatii naton ngahaw an sugo niya ha aton hin paghigugma. Ngan kulawi naton an iya gugma nga iginpakita, iya ehemplo ha aton, labi na dida han paghugas niya han tiil han iya mga tinun-an. Ini nga klase hin gugma, gugma nga nagsiserbi, gugma nga napabaya, ngan gugma nga nagpapaubos.